Eis-Prezidente Repúblika Taur Matan Ruak apela ba veteranu sira hotu atu hadi'a sira-nia dadus nune'e bele hetan pensaun husi Estadu. Ligadu ho polémika lista veteranus ne'ebé publika iha meadu fulan ne'e, ne'ebé hamosu preokupasaun iha públiku, nune'e veteranu balun ne'ebé la satisfás ho rezultadu publikasaun refere, ameasa atu halo asaun pasífika. Maibé eis-Prezidente Repúblika Taur Matan Ruak husu ba veteranu hotu iha territóriu laran atu kumpre loron 60 ne'ebé Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál fó, hodi hadi'a dadus sira nune'e bele hetan sira-nia direitu. Ha'u apoia ideia ida Ministériu hatete, hadi'a imi-nia dadus. Para sira ne'ebé bele simu ne'e simu daudaun. Simu daudaun. Tanba se imi dehan sira, hein lai, hadi'a di'ak lai. Be tinan 16 hadi'a seidauk di'ak, imi hanoin tinan ida rua hadi'a ne'e di'ak ona ka? Entaun sira dada. Dada para saida, poupa lai osan, hein nia mate tiha lai, dala la simu tan. Veteranu dalan barak la iha. Ha'u uluk SPD sira dehan hanesan, ami la rejistu. Ha'u dehan apá? Ó la rejistu ne'e ó mak lakon. Tanba Estadu ne'e manán hela de'it. Kuantu mais ó mate lalais, nia poupa nia osan. Halo fali buat seluk. Ó mak lakon. Entaun, ha'u husu ba veteranu Ermera sira, hadi'a. Entaun, ha'u-nia be rekomendasaun mak ne'e. Sira halo loos sira-nia dadus para simu. Sira lalika lakon tempu. Sira lalika hanoin dehan halo manifestasaun tun sa'e. Ne'e? Tanba problema, halo manifestasaun mós sei la rezolve problema. Tanba ne'e polítika governu ida-ne'e nian mak hanesan ne'e duni. Taur Matan Ruak husu ba lideransa, komandante Frente Armada sira, no responsavel Frente Klandestina nian, atu ajuda hadi'a sira-nia membru nia dadus, nune'e bele hetan rekoñesimentu husi Estadu. Mateus Romário, Benvinda Ximenes, GMN.